Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Aldaw ni basa tayo tayo suratin. Pagkasalitaan ni Marina nga napoluan, Milagro. Dear Manong Nemi, nakiktutak Manong Nemi, iti imbaga ni Alma nga buridag nga anak ko. Idi ibaga na kanyak. Nanang, pinagtrabaho di Manila. Takay basit makamu ka nagtitalo nga pukuyo. Anak ko nam anak. Abay nanang, sulot kan? Nabit ka pa nag-senior citizen na. Sulot kan? Pakiulit, kas lang amin na nagbiduta kiti nang kung imbagam anak. Ti kunak nanang, ibatik kada kayo kinitatang, nagtitalo nga pukuyo, tinakagtrabaho sa dya Manila, tatakdakkel ti sweldok sa jay. Nukas tagat sa anak nga nagriro nga nakangag. Ay, awan jak madesisyon ng datanak. Pag sarita min to, pala kinitatang mo. Nanang, nagsarita kami kinitatang. Wan ko nana, ibagamad lang kinanang mo ko nana. Apay anak, kay sus, natayangan kami kinitatang mo. Sa ta kami ti pangayo, mangaywan ka digit anak mo. Kit babasid naman palaing. Nanang, saan nga naskan pa nga ubain nyo ida? Ni Ray, isut inauna, 8 titawan na. Grade 3 ton pa naglokat. Sino ba tamay sa? Ni Gigi, 7 titawan na. Grade 2 tumatin. Din to tadi, Mimi, 5 titawan na. Grade 1. Grade 1 ton. Awan problema yung kada-kada. Saan nyo matita nga sub-1? Saan nyo matita nga papandigusan? Madigos naman tibagbagida? Makapagsukat ng sisuda? Anong problema yung kada-kawada ko ma? Anak ko ya, ubing da nga panawam, pedat kahit kung sawan. Nga awan ti sabali nga mga sikaso kada-kwada ko mano saan nga sika nga inada. Taan nga rod kata. Nabayag matan nga natay di asawan, tanabalo ka matan. Sabo ibati kada kwada. Ibati mita, kada kami kinitatang mo. Kasi sinungarot kahit yung pag-ibat siya. At sa bali nga pag-ibat siya. Kada kayo nga nagannakanyak, akin apo ko kada kwada. Adumat kahit mabali mo nga pagsarkan ti trabaho dito lugar tayo, nga saan nga naskan fight nga mapangkad yung Manila, ay nalpasin di desisyon ko. Mahit kayo manunusan. Ibatik kada kayo, nagiti 2, uno talungan na ko. Hapo naman tentured mo anak. May saka nga ina. Itikas ta nga kinaubing dikit anak mo. Panawam ida. Nanang, di ka makaawa-awa, dakdakkel ti sweldok sa dya Manila, binulan to nga pauitak ti para kadagit anak ko. Tandaan nyo matan nga mga mangkitkita kadakwada. Nanang, nalpasin, nimbagakon. Nakasaritak ni tatangin. Huwag ko na. Isungan ta kayo mo nakasaritak ng pagpakadaak. Tunanot pa pa mo nga ron. Ito bigat. Masapak to ng bigat. Nakasaritam ka rin naging anak mo. Kahit sigurado nga na kayat.
Ayan, kaya tayo mababalin ka no. Nagbati da. Malangan ba nga itugot ko ida kasano ako katrabaho ak nga ron. Ay, si, maramid ni anak ko. No date desisyon mo. Amom, si kalat kastoy kada kayo nga kakabsat. Nangrugi kay manen. Iso nga ron nga ko, nagsanggasa ta. Tanabalo ak. Kailangan na pinda sa pagtrabaho ak. Napiyadig kakabsat ko ta napinta sa tubiyag da. Iso na lang dadada nga ikamang tadayo. Inag sa pulang ortigasat ko sa Manila. Parang no makamamuak iti lalaki nga mangpabaknang kanya. Di ba nagsarita mi kini sido nga asawa manong name? Sido apay mat nga pinalubusan di anak mo. Ang ko nga pinalubusan, imbaga nangorod kanya, kaya nga sakti ka salita ni nanang mo kunak. Tawan ti sa bali nga mambukar, no saan nga si ka? Ada obrak di bangkag. Ada tuwatarakin ko nga baka. Ang ko na yung masango ida sikat ti lula, di sikat ti makaamo ka na gitubing. Ado nga ti trabaho lakay. May saa ka na giti ko utility barangay tayo. Ada schedule ko nga nagdalos iti kalsada ka nagdalos iti barangay hall. Amo mo deta. Sa may sa, ada digiding yung daw nga busy aki di kapilya. May kawit mong ordi anak mo ita. Po ya. Imbes ko mga agina nata. Ada nga asawa ang pamilya na kita anak ta. Imbes ko mga nagita anak ta, isudat bang ti pagbiag ta. Tapos na masupakawakan naman di Isus. Po, awan pagdanagam ba. Amang pukawan tinamnamam. Dahil tamat kiti ti pagpintasan na si Dulakay. No amok na ipateg ti trabaho. Sana ka marigatan. Hala, hanatay nga baybayan niya po Diyos. Mga asin na po Diyos. Datang arti Serbina nga inday makiyagimkimong, makiyasambay ti kapilya. Pudno ti kunak manong name aktibo kami ti asawa nga mapan na makiyagimong nukasta nga panagigimong, panagsasamba. Kaya no ati kita Bible study, manong nemi, kat mapapang kami umat atandar. Hindi nga rotan kabigatan na nga panag-rubwaten manong nemi ni Alma. Igaw gawid ni Ray nga inauna nga anak na. Anak kami nga panahon, anak. Ibatanak, di ka mangbuisit. Siya nga inauna, sikat manghigawid ka niya. Di ba gunuuni da mimikin ni Gigi? Nang, ito nga di problema. Tsak may awanan di kitadin ko. Sikat inauna, ay awanan di kitadin mo. Tapno saan nga marigatan dalulo kinilulam. Sus, nang, igawad na pala. Sasapoy. Nang, saan ang aming panawan? Agbakasyon tumit-laeng. Kalbasan ti duwa wano talo nga bulan. Binulan na mga ipaw iti kwarta nga para kada kayo. Nangro na kit na asadagan di pa naglulokat ti klase. Laibatan akon. Basta sa mga baybayan kita adim. Ha? Nanang, dadang. Ibatik kada kayo dagit anak ko. Inakon. Nanang, umayak nanang. Umay kami nanang. Nanang, umay kami. Ning gawid ko manong namitin na una nga pukok ken ni Alma. Apok, kas nanggig mo. Agbakasyon tumit lang ni nanang yo. Kaya nagipawit ka no, iti kwarta nga para kada kayo. So nasangkan nga sangit. Katipag sangit di kiti adim, sikakit nga inaunan. Di mangit. Wala, nasangkan nga sangit. Basta reto tilaglagi pa nyo nga kakabsat. Di kay aggaapa, at sisinakit kayo. Kinumapang kami di kapilya, masapol nga sumurot kayo. No, kaduada kayo nga agdengag iti sasaon niya po Diyos. Agbaling kayo na singpet,
agbuteng ka iti Diyos, kaya, tumulong kayo dito trabaho dito balay, o rekit darakil kayon, wan? Uy, Lola, hapos tawanin ni tatang mi, tanatayin, sana kang pala panahon ni nanang, oret adda kami met, kaya apo, maglakid din na siya at kaya nga lulok ng Lola, maglakid din. Malem ti Sabado, manong Nemi, inakay ko di kita po ko. Papanan tayo, Lola? Tayo kapilya. Tayo mga nga iti Bible study. Ora saan nga mairaman ti itubing, kayat ko nga itukot kayo, malaksigin to no sa Domingo, intay tumikigimong. Mawatan nyo matin sa o. Mawatan nyo matin sa o. Haan? Makangig kayo to, kadagiti ibaga, di pastor, nasantuan nga saon di apo Diyos, di nga diso, Sige nga, Lola, tatulungan na kita kakapsat ko ang grubuhat, kit sumurot kami kada kayo kada lulo. Iri pan nagnami manong naming nga mapaniti kapilya, asalamaan mi di kita'y 5, nga agmamarites. Padak nga babakit manong nemi. Kaya orejak mangmangig ti bagbagadang mok nga dahil tayo sarsaritaan ng istoryan nga biyag ti pata nga tao. Oh! Marina! Paris daw! Paano niyo? Ay ingkam man dita kapilya ta ada Bible study mi. Na. Makatulong ka dito kita bagbagang Bible study ti biyag. Makatulong nga ti biyag dayo. Makanto yan. Ay, po ya. Senior citizen ka lang arudan. Brate kiti kwan. Agpagdapag nagpasipasyar nga. Agsasarita. Agchichismis. Dahil kita hararamidan nyo kakapsat. Ti awan maalala yo. Agchichismis kayo. Kahit nasawan. Istoryaan nyo ti biyag. Ti padayo nga tao. Hususto manuno saan. Agsurok agkurang. Di kakit umay ko di kapilya ta, at kumadinggan nyo kit sasaw tapos Diyos. Anuan maitulong di kita. Linabsan mi idama nung nemi kat nagsaludsud ni Ray. Lola, apisaan nga aming nga tao kit magustuhan na tagdingig ti sasaw na po Diyos. Kaaduan ng samit ti saan? Dati ko na apo nga. At ay Biblia nga basit laeng iti makastrek iti pagarian ni Apo Diyos. Na ilit dati dalan. Ngimno, may panggap ko mati awan sa serbidang saritaan, kas jay, agchichismis na. Alis to laeng ti panagtitipon da. Awan ti makaati pakadakwada. Kasta ka di Lola. Iso nga no, datayo, kat amutay nga agserbi, kani Apo Diyos, ipatpateg tayo suna. Akas ti panang ipatpateg tayo, panang ipatpateg na karatayo. Akit datay to Iti makipagnaed kang kuha na sa langit. Inato ti langit, Lola. Kapahayawan ayat Bible study yo no awan ti religion nga subject yo di eskwela yo. Dati ko makasala man di amarsi. Sila awan Lola. Dati ngamin ti madino daduma. Adamat iti subject mi nga religion. Ano ngamin ti religion? Kaya po barok. Bamta explain ko taking ka. Religion, panikirelasyon kini Apo Diyos. Iso nga religion, relasyon. Kunana, awan tayo dito lubong no saan nga kapo kini Apo Diyos. Dadat iso na, iti nang iparswa ka na tayo. Kunana jay, binarso ni Apo Diyos ti tao. Nga idiubing pailaang maladaga,
awan ti basol na kahit nasawen, matuwid, nasayaat nga panakaipasngay. Ngimid adanakam nan, yan, adumat ti madi nga mangmangignan, di mangmangignan, di aramidan nan, makitkita na, aramidan na, madin agbasol ay. Yun ay maawatan, lola. Maawatam to, anak. Ha? Maawatam to. Dadya inaramid ni nanang kada kami nga pinanawan na kami, hanggang di nga basol. Basol. Agsipod ta, tinalikodan natin pagrebangan nyo. Pagrebangan na kada kayo. Naroon na, no makasarak to, tisangan na siya at ngaramid sa Jai, Manila. Puta, dakil ti mamatig nga kwa. Napintas di mamang mo. Uray no talo kayong anak na. Ket bakit no arama atin na ti paghina. Tapno pagsapul na. Ay Diyos ko, pakaunandak. Sapay ko matasahan ng studeta nga atap ko. Kinunakmat lang inalabar, manong Nemi. Amo nga sarsaritahan na kita, kada kita pukot. Bakit? Ay, sungat nga ko nagpakawanak ang dagos. Ngayon, kasus kada kami kumalola. Idi awang pay na kami, di awang basol mi. Idi nagbunyag kami, awang basol min. Anak, sabali kami ni. Dagit tayo mabunyagan na kunada, masapul nga at danakam nan. Datay mabautismo. Bautismo, bunyag. Awan ti agbautismo ngobing. Isod ka po ng agbautismo, agbabawi. Dagit dyan na aramidan na nga madi, ipakawanan na, pagsisisi ako na, panagbababawi. Tapos nito kasta, masagrap na, ito ususto nga bautismo. No makasublinton kani Apo Diyos, hanan to pulusin nga, hanan to nga panawan, itinaited kang kuha na nga dalan, nga nasken nga surutin na, dalintang nga dalan. Saanin nga lumiklik, saanin nga mapaniti sa bali, saanin nga mapaniti dakas nga ramid, saanin nga agbasol. Narikat ko pala nga mawatan, lola. Mahawatam to, inino ta po. Kastoy at talaga ti ruta mi manunim. Kad idi, tada kamin iti mga awir, kad kadua di kiti apu ko mi manunim. Siyempre, talong ang iwat. Itinainayon kada kami ngagkasawa. Madunga mo rin, di kad nanayon ti trabaho kaglaba. Tiyak ka din problema ti agdalos, kaputad na di kiti ubing agdalos manong. Kad nisido ang asawa, manunemi, bangkag, balay bangkag. Napiyamo na malibre kami no kastang kwa. Ag-sarbes kami kada kiti mula na, mapangkuila ko, dapat kwartang igamat. Hindi mi napuutan, ti panawin, 2 bulan gaya man. Ray, apo, lola, ana, timawag ni nanang man. Mitpay, naka-open ka dimit lang data cellphone mo. Bayagin nga sangan ako ni lola. Taore di kitikas ko lakit, di damat agte-text. Check ba't makatawag taon load ko. Manukat ti pagload mo. Tapno ti kastakat makatawag ka. Imbaga naman nung name kit inikak ng kagload tatawagam ni mamang mo. Iri makalod katawagan na ti inana manunemi kunana. Lola, unattended mate. Should ka po nang yung kalikagom ni nana nga mandad na cellphone ko o rin no, sinsinan lang ang basit na cellphone. Tapno, ang tapang tawag ken ko na, ken matawagan nak mo, di mo tumawag, ken jak mo matawagan. La ulit-ulit po, ulit-ulit. Tuwabolan na panaglulukat into no lawas na, akong pinagatang nga gamit mi nga mapanagbasa. Gaboy ito nga na ibaga, ti apo ko ngayon na unaman ng name. Kinitak dito ornong ko, mukano wada, maganansyak, karikiti ka. Ala, intay nga rod nag-shopping ng lakay, intay dya kwa, sentro tayo gatangan tati, aramatan digit kwa,
apo ko ta ti panagbasa da. Alay bagayon manong am notebook, ti masapulyo, ken manong papel, ken da dumapay, manong lapis. Yung gatang mi nga rod manong name ti kasapulan, di kiti apo ko mi kasapulan da mapanagbasa. Kumatang kami pa iti bahag, lola. Sus, kitak-kitak no, ando man ay. Alala, ang kalagitag sapsapol da pinasuna nga bag, iti kalakalingan na. Saan ta unay yung manginaan. Aging ga manong name nga iti may isang aldaw, sakbay ti panaglulukat ti klase. Nagring ti cellphone manong name ni Ray. Ray, apok, agri-ring ti cellphone mo, baka ninanang mo deta. Nagtartaray ti ubing manon name nga napanangalat ni nga batyan na ti cellphone. New number met lola. Hambat nga ninanang. Alasong batam Hello? Ay! Ninanang lola, ninanang. Nang. Yung pagbanta nakatawag kan. Nang. Ni lola? Sige, mabitlayan. Lola, kasarita na kay kano ni nanang. Alam mo, tingarot sa cellphone mo. No, dakam nagsarita kin nanang mo. Hello, Alma. Nanang. Tapi ka talagang tumawag ka. Ay, nagbaliwa kami, di ka. SIM card. Iso nga, siguro kung kontakin nak ni Ray, hindi naman kontak, nagsabali akti SIM card. Api kami nga nagsabali ka. Api nagsabali ka. Iso nga, anak ka mamukontak, nanang. No need to explain no api nga dyan nagsabali ak. Dinaskin ka nakontak kayo. Naku, namidi nga daagos nga gipawit ka. Napang gimatgatang iti kasapulan di iti anak mo. Iti pa nagbasa da. Alala namang ipawit ka nga rutin, tamdam dasukat na ginastos me. Nanangawan ti mabaling ko ipawit. Ana nga rod. Ken awan akon sa Manila. Inuturot mo. Adda ako niti pangbangga. Simurot ako niti boyfriend ko. Ana? Adda asawa mon? Kastanto ikasarnak. Sapukit adda magaya man boyfriend mo. Di adda ko mga makatulong ka. Matulungan di kitubing. Makamukay lata katakwanan. Ano tikat mo sawan? Apo ko ida, makamukay rawanan. Wala nga manak ko. Kami hindi mi kabailan kinitatang mo. Si Katiina. Si Katirumpeng nga mga iwan katakwada. Si Katirumpeng nga mangtid katakwada. Tinaran niya kamasakbayan na. Napigsakay pa lang nanang. Napigsakay pa lang. Yapo. Ay bigla nga naulawak. Nakayo pa ka man. Ray. Ayaw tanak na mga lang paulawak. Nagsublin ti puot ko manong name. Adakon iti ospital. Ti asawak, ti mangbambantay kanya. Ni Sido. Sido, ayan ko. Iti ospital. Kapay nga ta napukaw ko ti puot ko. Sikaman kindi. Apay nga di mo ibagbaga kanya ti marikrik nam. Marikrik na kanya. Imposible nga sa mong marik na, ti mapaspasamak ka. Tila yung marikrik na ti sugat, ti sakak, saan ko nga nabayagin nga saan nga naagasan. Agasak man, agangarak pa, agtumtumarak pa, yung di madla malainganin. Dahil nga rod ti rason. Luapay nga baga ti doktor. Nandiyakat mo sawan. Nakangat nga to ti sugar mo. Bakit? 300. Hala. Ada sakit mo nga nakadaldelikadong sakit. Nangarotin, hiyawid na akong sa Jabalay. Awang gastusan tayo. Awang gastusan tayo. Napakamuam ko, Roden, di kita anak ta.
ni Alma. Ngayon kas iti nagsaritaan nyo kano. Saan nga gawid? Data ka nung timakamo ka na kiti anak na. Oo, naman ti klase na ngayon na. Diyos ko. Sino pwede kiti na kontak mo? Babayan ti cellphone. Ni Ray. Ken kaputamok man ti number di kita anak ta. Ni pa'y Juju. Tinakasaritak. Ken iso na. Ingkari ng umay. Ikatita dumangan anak ta. Adayo ka noonay. Ken saan ta kanumat nga doktor. Tapno di kasta kita. Umay da. Mangipaw idan to kanulatan ti kwarta. Mabalintang itulong ka na ta. Kaya't nangasawan. Nilaing Alma ti sangan nagkari. Awang kanut may tid. No sa sino pa iti anak ta nga adda kadakwa, kadata, di kiti anak na, isupit ti sangan tumulong. Halos to na. Ang mga ano adada mahakwa. Nangaronakit ko na ti doktor. Masapol nga umaoperar ta sa akam. Hana, nunaskin nga mapguped, tapno di kastakit saan nga agwaras ti. Kahit mo sawan, mapukaw ko ito may nga sakak, aging ka na lang dadapan. Maopera, kahit no saan nga balik iti opera, mabalik nga magupid. No maopera, kahit balik iti operasyon, hanggang mabuted, emiso na lang ta. Saan kantun nga makapagna? No di ka agsaklay, awon agsarukod. Kasano pa nga rin ta makatrabaho ak? Sano pa garot ita nga mapanak hindi kapilya ang Bible study. Kasano pa yung trabaho di barangay. Nung kapilitan na ngagang kalakadaan tunig ti balay. Ada matal Biblia sa dyan. Sulat at basbasaya mo na kahit butag Bible study no agbasa iti sasaw na Apo Diyos. Hindi mo may dakmat sa rong karan na kita talo nga pukok manong nemi. Lola, saan ka matmatay ha? Anak sinamit kayong kanong amin. Iso nga na ita, diabetic kayo. Nangatot sugar yo. Ti diabetic ka no, saan nga narigat ka nung may imbagan no at nasugat na? Apo. Anak ka una yung mga makapagtrabahon. So nga labaan na arwatan na Hoy Lola, kasi timbag kadagiti kabsat ko. Saan kam una nagmurmureng. Tapno hang kam marigatan naglaba. Makaluto atla siguro. Ken makadalo si tunig ti balay. Basta tumulong kayo. Sino nga tatagawid ka nagiti Uncle kadaan Timmy? Di ko makit inayo ti agawid ka. Iso ka no tinangibaga nga saan nga agawid. Orag na kita duma nga anak mi, kinilolo yo. Kwarta ka no langin ti pauid da. Dadi pagplete da nga umay ken agawid, iso mainayon di maitulong da kada kami. Ni Uncle yung nga Jujo tinagkari nga umay. Baka danta na itan. Manong nemi idudumteng ni Chucho nga manungen manong nemi ni Alma. Talimada kat nga kakapsat. Talo di kiti nakaadada yung amin tinakakamangan da. Ni Alma ti burudak. Iso ti saan lang na siya ti biyag na. Nanang, kumusta kayo? Kastoy anak, sumibiyag ak. Ngim no saan nga magasan data sakit yo. Baka matay kayo. Mapanamin ti tao, mapanamin kin patay. Ngim no mabalinan nang umatidog pa ti biyagyo ket ni. Da kayo maten ti nangipanan, nangibatyan ni Alma, kadigiti anak na. Uwang nga ron. Kumusta nga di kita apukan ka? Nasiyat da na nang, nasiyat kami. Mga sinapo Diyos. Isang bagay, masidag ka na kayo na nagsarita. Kinasarita ko ni Doktor.
Ket isaganan ti bagim nga putam, mo-operar ka. Dawat mo, sa nga magupid ta sa dapam mo. Kada oray no mo kalasat ti operasyon. Kung adang hasang kong maipagnasaka. Dada ti pamatim nanang. Ngem, di kaya di mamati ti milagro. Anak, mamati ak. Gabuta. Aka. Adaklat akang kanayon nga nakakapit ka na po Diyos. Babaen manong nemi kini Jojo. Naukon na manong nemi dikiti tulong dikiti kakamsat na. Kastamat din. Imasadag pa iti gobyerno. Tap na di kasta. Ket nananay nga maigastusan ti operasyon ko. Kapot nakal ti mo usar manong. Nagururda pa ay manong nemi kadagiti kabaranggayan mi. Gabot na may sak nga rod nga utility ti barangay. Ket nga po kapitan, iti nang idaulo, iti panag o kun na kadagiti or nga tulong kadagiti kabaranggayan. Pati dagiti chismus iti barangay mi manon nemi ket timulong ta kanumot. Ada nang ited kanot 50 sa ngagasot kas. Nagkarkararagak nga rod manon nemi dapno saks kuma balik kuma ti operasyon. Wain. Naoperarak nga rod manon nemi aging nga di mabalingkon ti rumwaro. Nana, kunati doktor. Padaas yung ikot iti may sa kayo. Tsak mo ko ti datin operar doktor. Gagang ideta. Kaya, kit nagmamauton iti anesthesia. Adan to di kiti madmadlaw yo, yung gagang ideta, adamat reseta nga gatangan yung tumarin nyo. Tapno di kasta kita maparbeng ti ot-ot. Hanyong pailakot ko ti, numabalin kita nakatugaw, nakaida kayo. Doktor, may pagnaktupay nga ta, ti sakak. Damagat tayo natakin na po Diyos. Nukas pagkarikan, nasangan na po Diyos. Tinatural nga talaga. Nana, relihiyosa kayo, di ba? Namok tayo dakit. Siyak tinaramat ni Apo Diyos nga nangagas ka na kayo. Nga timitla kang runaan nga nangagas ka na kayo kiti Apo Diyos. Amin nga mapaspasamak dito lubong nga naimbag kat nakam ni Apo Diyos. Kahit yung asawang doktor no saan ako mga hang kuman nagbalig ti operasyon. Hanganakim ni Apo Diyos. Nakam na. No iso tinitudingin nga panangipulang yu timpabulod ng abiyag. Ngam ni Apo Diyos, sinilpon na palang tibiyag yu. Kat agkamang tekeng kwa na, gapot ay sulayang ti makaaramid ti bilagro. Tapno makapagnakapay. Ita, siyak ti mga saludsud. Makapagnakan to nga tanan, Wan, doktor. Gabuta, hanag nga may bayan na po Diyos. Kasta, tikait ko sa wanana. So nga, hamubat nga ipaay amin, italag amin kaya po Diyos, gabuta. Adamat paset mo, teko nada. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi. Ano, doktor? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang mabuting gawa. Gabot adda masamang gawa, adda mabuting gawa. Iso nga, inayon mo rin yay. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang mabuting gawa. Oo. Thank you, doktor.
Manong name hindi andakon dito'y balay, talaga nga saan ko makuti ti sakak. Sana ka makatakder, manong name no sandak nga patakderin. Sana ka makapagnaman ng name no awan sa rukod ko. Ito yung nagtibalay. Kadga po manong name tagawid ni Jojo. Ang nakon, Jojo anak, agyam anak. No ba siya lang titimteng, kada kayo nga kakapsat. Timulong met tigri kakapsat ko nga daduma, nanang, puwera lang kini Alma. Hunggaya, may panggap kini Alma. Saan ka nung nga makontak ni Ray Suna? Bakit talaga nga di na kaya atin ti pakontak pa yun? Yung bayaon nyo nanang, nadan tuwayak, padasek to nga sa Poland. Agpanawagan ako ti social media. No sa sino, ti makakita kang kuwana, kano sa dinut ayan na. Tayo naktusukunin. No naskin nga pagawidag kat pagawidag dito. Alaman anak. Bayan nyo nang, marigatan kay kadigiti ubing, kadigiti ka anak at apo ko yun. Agtitunulong kami nga kakabsat ni Alma. No dinaan mo nga talyawan ti pagrebagan na kadigiti anak na. Da kayo, ganda kami. Ti makamo ka nakwada. Nagyaman na kalak. Huwag kayam. Kasano ka dito kapintas ti biyag mo? Biyag yung asang kapamilya. Dadaon na di pagyaman kinahapod Diyos na nang. Basit laeng ang negosyo, aging gati makel. Anak at itain di negosyo. Agaramit ti sidecar. Ag-welding, may saka-welder. Kaya nato na kikadwa. Ay, kasta. Iso ang pagnanagan nyo kinitatang. Tasalot na tiyo ha. Nagpaot pa ti biyag yo. No kaskasano laeng no dumteng to ti anibersaryo kinitatang. Kakontak ko doon ka kaabsat ko. Get together dito. Into anibersaryo. Alaman anak ko. Kat sabi ko mata makapagnaag to. Intuloy ti asawak manong nemi iti panagbangkag na ininto ti kiti apukok manong nemi talagang inaramid naman ti ususto numampay awanan ti inada lupay si Bibian. Kat sana ka makatulong manong nemi kiti isuda talaga ti agubra. Isuda pa yun ti manglablaba iti rawatan mi kiniluluda. Aling damatan nga agluto. Agdalos. Kinapas nagda manong nemi ti panagbasa da. Sandang may baybayan di kita assignment na. Amo ni Ray, di mangidaulo kada kiti kakapsat na. Ito na minsan nga aldaw, manunemi, imay dak sinarungkaran di kiti padak nga agtrap-trabaho ti barangay, nga ituluan ni Kapitan. Kumusta ka na? Kastoy, Kapitan. Nangala kami ti kasukat mo na takwa. Di ka makapagdalos, makapagtrabahon. Nupay kasta, no mabalimon ton ti agtrabaho, no makapagnakan ton. Si kantumit lang to man. Hanggang ti question. Maipagnamto pa nga ta, dagiti sakam. Nana? Maipagnakto pa laeng, Kapitan. Data ka dito ko na ti doktor. Data, iti ibagbaga niya po Diyos. No mamati ka ti milagro, ag milagro. Milagro to kadilaengan iti pakapasamakan ti malimot ti kwa normal madlamag na amin nga mapaspasamak kakaslasan ti apat siya nga mapasamak at milagro babaeng ginihapon Diyos Kapitan. Lakit na siya ano kasta alang ka nga pabayag palaing ka na huwag Kapitan kakadwa makasubliak tumatlang di tao magtuman nagdalaos tita barangay hokan kalsada. Imay takmet pinasyar manong nemi dagiti patak babakot dagiti chismusa. Naruna keni Mariana. Ay, kumadre, mare. Musta? Imay kami. Tao may takmet sa rungkaran alangan mo't nga sikat ti umay mang sarong kada kami kat saan kamutan nga makapagna.
Talagang sa mo makuti may saka mo madali. Han, nga makutik tumitlain. Bakit may isang bigat? Bumangonak nga sisyak. Tumakdera nga sisyak. Magnaak nga sa anak agsarukod. Baka pati tagtagay na, narigat na mapasamak na ita. Mahari-mahari na. Mamati hakin na po, Diyos. Hindi ita kamanin ket. Kumusta met? Ibiyagyo, nga si sumusa. Ahuan at hanggang maibusan, iti pagsasalitaan. May isa ka, kalagay ni pagsasalitaan may. Siyak. Nawapi ngamin nga diabetic ka. Ha? Manangangkat na samit, namatakas na. Kunam nga ti soft drinks ket isut maka-diabetic. Sika nga saan ngomin yun ti soft drinks ket sika matag diabetic. Dakam nga rod. Na mahilig kang ka na kita. Soft drinks, arak, kanda dumapay. Kaya, da kami man taon sakit na. Hanyo ko na yung ngawan sakit yun. Nawat ti madimarikrik nami, nasalunat kami. Ngayon nasalunat ka dito kararwayo. Na, mga amigas, nangigyot ko na ni Marina. Nangigme. Nasalunat ka ngayon nasalunat ka kadi, ti kararwa tayo. Awan nakasumbat ka dakwada. Ti kanunasken kat physical. Intun matay kayo, ti kararwayo, papanan na. Mapandad siya impyerno. Babawi nga ng sarong karken ka. Mari-mari na. Ingamain. Yan tagay ka, di ka matagpamilyad na. Alalain tayo kadwa. Sus apo. Dahil tamanin at iwaras tayo. Nasalunat ka. Ngayon, tanga-takararwam, nasalunat. Wen. Amok, nasalunat kayo, tama. Dahil papaunag yo. Ngayon, takararwayo. Ada ka di ipapaunag yo. Ada ka di takararwayo, ada ka di mangmangigyo, kasasaw ni Apo Diyos. Alalain tayo. Kaskasabaan na tayo ba dato yung umayte sa rungkaran, hinso ang gawit tayo. Igar karigatak mitlaeng manunemi ti mapan makia sambawon makigimong iti kapilya. Ken oray no the Bible study manunemi. Uno saan ket siyak ti umay dadanunen dito balay para ti Bible study. Aking ka manunemi. Nga iti maysa nga bigat. Iti panagriing ko iti maysa nga bigat manunemi. Kaya ngay bimangonak. Kaya ngay amok na saan ko makuti ti may nga saka. Alaik di sa rukod ko tapno makadakdera ka siyak babayan ti sa rukod. Ngayon nakiktutak laing nga mano. Idi maigaraw ko ti sakak. Nga na opera. Ha? Idi baddek ko. Sakto makder. Nakadakdera. Diyos ko. Agaw anak ti milagro ng payo kaniyak. Inulit-ulit ko man. Kaya dumasadag kaniyak manunemi ti inauna nga apo ko. Inauna kadigid talo nga kakabsat nga anak ni Alma. Lola, idumadangak. Ala, Lola. Nagasaysayat ng peso ni Apo Diyos sa'yo, Lola. Makapag na kayo? Nga ito dahito nga oras. Isot ingkadeng na Apo Diyos ng panangipaay ka niyak ti milagro, anak. Apo, atrabawak manen. Hanggang nga marikatanen, tasyak to taglaban. Ang itultuloy tapok ti kinagagatyo, ti pa nagtitinulong yo, ti pa nagsisinakit yo, pa nagpipinatag yo, kaya di pa nagbasnak yo, pa nagbasa. Tano, kaskasan o laing anak ko. Apo, ore saan na kayo nasangpetan ti inayo? Na kami, kinilolo yo. Ken, dagiti anak ko nga daduma. Da kami talamatan ni Apo Diyos. Tapno di kasta. Ket, matungpal. Nga agbaligi kayo ti masakbayan.
Ado, di mas daaw manong nemi di magmagna at kamakita na. Ni Marina, makamagnan! Oh, ni Marina, makamagnan! Oh, ni Marina! Wan, kakabsat, kung kagayam. Huwag yan, makakapag na ako. Talaga na kayong imbagunan na po, Diyos. Maaramid na talaga ti milagro. Apo, kasta aya? Kitamkad lang aya. Nakalado dita, di kita agsaksakin dita nga handa maimbagan. Gabutawang katakwadan niya po, Diyos. Nakaskas daw manon nimi. Tati pamatay di kaya tao nga talaga ket narigat ako nga makapag. Ure di kiti doktor manong nimi ti doktor nga nangasikaso kanyak. Ana, alaga nga nakasasaad nga po. Diyos ya, pati siya kidi ka talaga nga tahan nakamamati. Nginusto kayo. Milagro. Babayan ka ni Apo Diyos, manong nemi, nagtultuloy ang tikinasalun at mi agasawa ng kinsido. Kat babayan, manong nemi, iti panagsalukag mi, niyaman ita pamuspusan, tapno makapagkwarta kami, malaksid, ang nakapagsubliak mo't lang kaso utility ti barangay. Panagtinulong mi nga agasawa, ang mga sikaso iti bangkag, iti mula, dagiti taraken, nanayunan dagiti taraken. Ken babayan ti tutulong dagiti dumakdakkelan nga apuko mi. Nakananama manong nemi. Iti pan nakaisagana tinaranya ka masakbahan dagiti apuko mi. Oray no ni anniniwan ket saan min nga ammo no sa dino ti ayan ni Alma. Diyak tula mo manong nemi dumteng tumit lain ti gundaway nga umay to agparang. No inton ka no, ni Apo Diyos lang ti makamo. Ti pagyamyamanak manong nemi ket talagang saan na kami nga baybayan ti Diyos. Ta nagtultulit ti salun at mga kasawa, kastamot ten salun at gagat kensingpet dagiti talo nga pukon. Kasaramet at daw maawat mi nga tulong kadigiti anak mi manong nemi nang naruna kini Jojo. Ket no kasta manong nemi nga anibersaryo mi iti asawak. Agtitipon ka mamin, malaksid lang kini Alma. Di mi amon no apay kasi dyan ni Alma. Na isalsalumin na unay, kadakwadang nagkapsat. Dito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman naglaunay, ti anus mo nga nangibasa, kaya't sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg, ken nagbuya, more power to your program. Ito yung dagyaman nga pagaya mo, Marina. Thank you. Thank you, matkang ka. Manang Marina, manang kansa. Kaya, ito yung ka pa nagsulat.